Паян Раҫҫейре астӑвӑмпа хурлӑх кунӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ фашисчӗсем Совет Союзне тапӑннӑ. Ҫак кун 79 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗршывӑмӑр ирӗклӗхне хӳтӗлесе ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Аслӑ вӑрҫӑра 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Енчен те кашнине асӑнса пӗр минут шӑп тӑрас пулсан ҫӗршыв ҫур ӗмӗр шӑплӑха путӗччӗ. Хаяр тӑшмана хирӗҫ кӗрешме Чӑваш Енрен 208 000 ҫын фронта кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнса, чысласа Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫӗнтерӗве фронтра кӑна мар, тылра та туптанӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинчи Сурский оборонительный рубежа халӑх строить тунӑ. Унта та 200 пин майлӑ ҫын ӗҫленӗ, ытларах хӗрарӑмсем, ачасем. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене те тӗпчесе ҫитӗнсе пыракан ӑру валли ҫавӑнта пурлӑ тӗрлӗ енлӗ самантсене документсемпе те тата тӗрлӗ мемориалсем туса хӑварма палӑртса хуратпӑр. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе ҫитес ҫула Чӑваш Енре Сӑр юхан шывӗ тӑрӑхӗнче хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ. Вӗсем те вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксем пекех чыспа мухтава тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.